Azul, srid i tikkelt nniḍen ass-agi seg taddart n At Walban, dagi di temnaḍt n Yimceddalen, am akken i wen-d-nniɣ yakan deg udellel, ass-agi d timlilit akked ucennay. Acennay neɣ anaẓur, acennay di temnaḍt n Leqbayel d tmurt n Lezzayer irkelli. Ay adra yufa iman-is ass-agi gar leɛtab d waɣlat n wayen xedmen. Neẓra ass-agi liḥala n ufennan neɣ anaẓur di tmurt-nneɣ. Ilmend n wayagi nesnubget-d sin n yifennanen neɣ sin n yicennayen, sin inaẓuren, am akken i wen-d-nniɣ, n temnaḍt n Yimceddalen. Ad yili yid-neɣ Mass Lɛiman Lḥusin, yettwassen akka s yisem n Yitri, akk d Lmulud Walbani, i yeṭṭfen isem-agi kan. Ihi ɣer tama-w tayeffust, Mass Lmulud Walbani, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k i tikkelt nniḍen, teṭṭfeḍ isem ahat n taddart-nwen At Walban. Merḥba, lɛeslama. Isem-iw yeqqim kan d isem-iw, ur beddleɣ ara. Isem-agi yeqqim d isem aqdim kan. Yefka-d jeddi wakka, yeɛni s isem n taddart, akka. Suref-iyi ahat qbel akka awal ɣer ccna d liḥala n ucennay akka di tmurt-nneɣ, At Walban, ahat tesɛiḍ akka ciṭ n tmussni ansi d-yekka wawal-agi At Walban, At Walban, teqqimem d At Walban. Awal-agi d aseqsi yelhan aṭas, aṭas. Xaṭer ma nmuqel amezruy aqdim, ad naf belli di tikkelt tazwara, mačči At Walban i sen-semman. I sen-semman. Semman-asen Tizi Uḥlima, Tizi n Ḥlima, taddart-agi taqdimt ukessar-agi. Fi kan ad tmuqleḍ ɣer wid i ɣ-d-yettwalin, ad tmuqleḍ ihan. Ihi akka, isem aqdim qqaren-as Tizi Uḥlima. Aṭas ayagi, kra n leqrun ayagi. Ssinna, ɣef akken d-ḥkan yimɣaren, nnan-d imezwura i d-ikecmen ɣer taddart-agi. Usan-d, sṭalin dinna, zedɣen din, twaḥcen, yiwen netta d warraw-is twaḥcen. Mbeɛd tenna-yasen Lalla Xdiǧa lweqt-nni, tenna-yas, ad wen-jemɛeɣ lɛayla-w sya, ad ten-wansen, wa tilim akk yid-sen, ad tili tudert. Aba, nekkni aɣ-d si tama-agi ukessar, da, yiwen umkan akkenni. Mbeɛd, ɣer dagi, ɣer taddart, qqaren-asen atan Walban, axaṭer nezdeɣ deg yiwen umkan, qqaren-as Walban. Walban, swaswa, akka. Qqaren-as atan leḥqen-d At Walban. Usan-d At Walban. Yeqqim kan akken isem-nni, At Walban. At Walban. Tanemmirt ɣef wannect-agi n umezruy, neẓra d ansi d-yekka wawal kan At Walban. Tura, uqbel ad k-d-fkeɣ awal, ad as-iniɣ i tikkelt nniḍen daɣen azul i Mass Lɛiman Ḥusin Ɣitri, azul fell-ak. Azul, di tazwara ad wen-d-iniɣ lɛeslama ɣur-neɣ. Ttmuqul ar din. Merḥba-nwen, awufan Rebbi, ncallah, les émissions tigad-agi ad ilint aṭas. Xaṭer kul lǧiha ɣur-neɣ, ma huwa ixuṣṣ les émissions tigad-agi. Mliḥ tamaziɣt Musawi, si ṭul Rebbi di leɛmer-is, d ayen lɛali txeddem, ncallah. D ayen ara d-nini. Ḥbes kan, nezmer ad d-iɛeddi. Ad d-nuɣal ihi alma d Mulud Walbani, s yisem-ik akka, d acennay d iseqsiyen akka i d-yettuɣalen myal tikkelt, melmi i tebdiḍ ccna neɣ melmi tḥulfaḍ s yiman-ik akka d akken tcennuḍ? Ḥulfu aṭas ayagi. Ahat balak asmi d akka kemmi-agi, akka ḥulfaɣ-as s lḥaǧa tella daxel-iw. Cfiɣ-d akkagi. Ncennu di lakul, ncennu di lexla, mi ara neks akka lmal, zik nkess lmal. Cfiɣ-d akkagi, ad kseɣ lmal, ttawiɣ akkagi tabidunt n waman. Mbeɛd mi kfan, mi ten-neswa kfan tameddit, imir-nni ad tuɣal d abendayer. Tuɣal d abendayer, tuɣal d dderbuka, d abendayer. Cennuɣ akkagi. Meẓẓiyeɣ xlaṣ, xlaṣ. Cennuɣ, tabendidunt-nni, ccɣel d tadrabki, ncennu-d Sliman Ɛazem, ncennu-d Ɛetmani, yeɛni, Sliman Ɛazem. Aṭas ifennanen iqdimen, ncennu-ten-id. Fell-asen i neḥfeḍ, fell-asen i d-newwi abrid. Dɣa almi yella yiwen lweqt akken daɣen, i d-mmdeɣ cwiṭ, meqqreɣ-d akka cwiṭ, ssneɣ. Ttafeɣ les musiciens-agi n taddart-nneɣ, ttqeṣṣiren akka, lehwawi kan, ttqeṣṣiren kan, mačči, ttqeṣṣiren akka la guitare. Amaɛezzaw ad ruḥeɣ ɣur-sen. Yal tameddit, ttruḥuɣ, kkseɣ lmal ɣer dinna. Ttafeɣ yeɛǧeb-iyi ugiṭar, yeɛǧeb-iyi leɣna-nni ttɣennin akken. Dɣa asen-d ad d-awin amundul akkagi, tikwal tamundult, xaṭer ṣṣut ugiṭar rqiq ciṭaḥ, yesɛa double fil, yesɛa ṣṣwat. Dɣa ini, mi ara sleɣ akka umundul, ini yettɣimi kan deg wallaɣ-iw, deg wallaɣ-iw, deg wul-iw. Ur gganeɣ ara mi uḍan. Si lcharme-nni, si sser-nni, lmusiqa-nni, seg ujbad-nni, lmusiqa i yi-tejbed. Nekkini tella daxel-iw, nekk ur faqeɣ ara. Mais après, mbeɛd, si lweqt ar lweqt, tuɣal tennulfa-d lḍan-nni, lmuhiba-nni i d-yefka Rebbi lɛalamin. Teffeɣ-d, ncallah. Uɣeɣ-d tagiṭart, tḥellmeɣ, kumaṣiɣ imir. Nebda. Igerrez, tura ad d-uɣaleɣ ɣer yitri neɣ Lɛimen Lḥusin, ula d keččini akka, melmi i tḥulfeḍ iman-ik ula d keččini d akken tḥemmleḍ ccna neɣ tcennuḍ? I tura kan teẓriḍ, ifennanen akk, inaẓuren ɣer presque kif kif. D ameẓẓiyit akkagi, nḥemmel ayagi, cwiya cwiya kan, dinna Dda Lmulud, deg wawal-is kan, ayen din ur ara t-id-ɛiwdeɣ. Tfehmeḍ? Ma kif kif akk icennayen-nneɣ. Akka kan, nebda s lḥif kan, cwiṭ cwiṭ, alamma, cwiṭ cwiṭ kan, almi d-nelḥeq akkagi, ncallah ya Rebbi, ad nkemmel deg wayen zeddigen dagi. Igerrez, tebdam-tt-id akka s lḥif, lḥif, s lḥif akk i d-bdan yimdanen ad tteffɣen. Meɛna, am akken ttwaliɣ ass-agi, liḥala n unaẓur, ad d-iniɣ anaẓur, ama d win irettmen akkagi, neɣ asunuɣ, neɣ d win icennun, neɣ d win ixeddmen s waṭas n usef timetti, ur s-fkin ara azal d wafud. Aya yeḍra-d di liḥala-nwen ass-agi neɣ xaṭi, a Mass Lmulud? D tidet, ddunit mačči n wass-agi. Ayen zik kan i d-yettuɣalen, urfan llan, iɣeblan llan, lixṣaṣ yella, d acu kan, lɛebd iqesden ad ixdem lḥaǧa, ad tt-ixdem seg wul-is, ad tt-ixdem s lebɣi, s lebɣi-is, s lǧehd, ad yefk akk lǧehd-is. Akken yebɣu yili lixṣaṣ, mais xeddmen s wul, xeddmen s wayen d-ufan, mačči s wayen i ilaq ad Suref-iyi, teddun akken ufan, mačči akken bɣan. Akka. Akka, akken d-tufiḍ taswiɛt, ad tedduḍ, nessen ad nelḥu i teswiɛt akken tella. Yeḍra, Mass Lmulud, akka tesɛiḍ isiditen, neɣ tessufɣeḍ-d akka, neɣ ad tessufɣeḍ, neɣ ḥku i wigad i ɣ-d-yettwalin, amek akka amecwar-ik, abrid-agi? Oui, d tidet, tura, meḥsub, yeɛni, nezmer ad d-nini belli tura wid ad aɣ-d-islen, d nitni kan ara iḥekmen. Xaṭer tura CD amezwaru, kemmlen d lweqt, d la cassette i yellan, mačči d CD. Cassette. D cassette i yellan. Cfiɣ ass n 98, 98, xedmeɣ-d, skelseɣ yiwet n tesfift n tkasiṭ, cfiɣ ass octobre 98, s lmut-nni kan Meɛtub Lwennas, s lmut n Rebbi, si lǧennet. Tinna iddem-iyi ccix ameqqran, mi tamurt tefka ara ayen i ilaqen i umdan. Sinna skelseɣ tasfift. Qqareɣ-as ur neqḍiɛ layas, lweqt-nni. Wagi 98. Sinna ar 2005, daɣen i rniɣ-d wayeḍ. Tasfift nniḍen, anda qqareɣ-as kker tanebdut tikli. Wis setta, 2011. Anda qqareɣ-as a wid ifehmen. Aneggaru, wis rebɛa, aḍebsi wis rebɛa, 2018, dɣa d wagi i d-walaɣ wagi, qqareɣ-as tilufa. Tilufa. Seg wasmi ar ass-a. Tiẓrigin neɣ les éditions Frères Benak, Tizi Ouzou. L'édition Tizi Ouzou, Buɣni. Buɣni. Dda Rabeḥ, nessawaḍ-as akka. Igerrez, suref-iyi kan, ad d-uɣaleɣ alma d Mass Itri. Yeḍra kečč tesɛiḍ akka isiditen, neɣ tesɛiḍ tikasiḍin, am akka? Oui, sɛiɣ deux CD sur le marché. Yiwen 2011, yiwen 2014, 2019 daɣen yella ur yekfi wara. Ncallah, normalement, novembre ad yeffeɣ. Ɛla Rebbi, ncallah, nxeddem ayen zeddigen, nxeddem cceɛbi cwiya, folklore cwiya, mélange kan akka cwiya. Ncallah d ayen igerrzen. Ncallah, ihi, yid-neɣ ad teslem akka i uẓawan ass-agi srid, nniɣ-d seg temnaḍt n Yimceddalen n At Walban, ddut yid-neɣ. Ccbaḥa ihi n temliliyin d tilawin n lbaraka, tleḥq-d yid-neɣ Nna Ɛdidi, yemma-s n Lmulud Walbani. Azul fell-am a Nna Ɛdidi. Azul. Ɛeslama. Ɛeslama s axxam-im. Ɛeslama-k. Ki d-nniɣ akka ccbaḥa n teqbaylit, tulawin-agi nneɣ lbaraka s teɣzi n leɛmur-nsent, nugem-d ɣur-sent ccbaḥa n wawal, ccbaḥa n tmeslayt. Ihi, a mmi-s Lmulud i yellan akka yid-neɣ, nniɣ-awen-d acennay syagi seg At Walban, cukkeɣ ad yerr tajmilt i teqbaylit. Akken. Swaswa. Ihi, ad k-nefk asawaḍ, ihi, awal, tizlit tabaḥt ɣef teqbaylit. Merci. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Aẓar-im d aqdim, mačči n wass-a, d xalaf uzekka. Aẓar-im d aqdim, mačči n wass-a, iɛawed s lqid xalaf uzekka. Yekker sseɛd-im, ay yezha yeḍsa, jida d jeddi-m d atmaten n tasa. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ṭṭeq mi iɛedda ad d-yegri liser, wi ijerrben yeẓra yerra-d s lexbar. Ṭṭeq mi iɛedda ad d-yegri liser, wi ijerrben yeẓra yerra-d s lexbar. Asigna n lehwa yetɛedda tifrar, anebdu yeḥma, inedh-itt wurar. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ulac wi itettun ansi d-yefruri, ulac wi iteddun mebla lebɣi. Ulac wi itettun ansi d-yefruri, ulac wi iteddun mebla lewhi. Yelha wi ibennun axxam n tlelli, yelha wi iceffun ad yeḥmed Rebbi. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Ccan-im yuli s yitran igenwan, aẓar-im yemɣi s yisem-im iban. Aḥuddu, aḥunnu, tajmilt i teqbaylit. Ccan-is yuli am yitran igenwan. Ccan-is yuli daymen teqbaylit am yitran igenwan. Aḥuddu, aḥunnu fell-am. Uqbel ad d-uɣaleɣ daɣen ɣur-k ay itri, ad nkemmel kan akk d Lmulud Walbani. Tizlit nniḍen ahat, imi neẓra acennay kullec, d tayri, d lferḥ, d lqerḥ, d tameslayt. Ad ɣ-d-tawiḍ ahat tizlit nniḍen ɣef ayen i k-yehwan akka? Ɣef ayen i yehwan? Ayen i k-yehwan, ayen tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ xaṭer n wid i ɣ-d-yettwalin. Neqqim kan di teqbaylit, xaṭer neqqim, ixleq-aɣ-d Rebbi d Leqbayel, neqqim kan di teqbaylit. Nettarra-yas tajmilt i teqbaylit, ama yelhan, ama s wayen ixuṣṣen, xaṭer neẓra nesɛa lixṣaṣ, nesɛa uguren, nesɛa. Yeḍreḥ nettu teṭṭleb ibrek ɣef allen, tezga tettru teqbaylit ɣef wayen akka i tt-yuɣen. Yeḍreḥ nettu tajaddit, teṭṭleb ibrek ɣef allen, tezga tettru teqbaylit ɣef wayen akka i tt-yuɣen. Ayen ikcem sus, nekkni nedda i lebɣi. Nɛemmed nefka afus, deg-s nezga nettwali. Dayen ikcem-aɣ ssus, nekkni nedda di lebɣi, nɛemmed deg-s nettwali, deg-s nefka afus. Izdeɣ wammus, anezwi deg-s ur yeɣli, izdeɣ wammus, deg-s ruḥ nettjahid, ṭṭlam yekcem ɣef allen, tezga tettru teqbaylit ɣef wayen akka yuɣen. Leḥrir ijdlen, meskin yuɣal i tguni. Yusa-d win akken i t-yifen, a sidi-k lberrani. Yusa-d win akken i t-yifen, a sidi-k lberrani. Leḥrir-nni ijdlen, meskin yuɣal i tguni. Yusa-d win akken i t-yifen, a sidi-k lberrani. Tettru yemma-k teḥzen, ay terra-tt hati. Tettru yemma-k teḥzen, ay terra-tt hati. Truḥ nettu tajaddit, ṭṭlam ibrek ɣef allen, tezga tettru teqbaylit ɣef wayen tt-yuɣen. Afurk n tegmat yecla, wis ma ad iɛawed ad yemɣi. Afurk n tegmat yecla, wis ma ad iɛawed. Lehlak-nni n ifrurax ur nufi ara amdawi. Lehlak-nni n ifrurax ur nufi ara amdawi. Afurk n tegmat yeclex, wis ma ad iɛawed ad yemɣi. Lehlak-nni n ifrurax ur nufi ara amdawi. Leɛmer d nsesyax, mliy yeǧǧi melmi. Leɛmer-is d nsesyax, mliy yeǧǧi melmi. Truḥ nettu tajaddit, ṭṭlam ibrek ɣef allen, tezga tettru teqbaylit ɣef wayen akka tt-yuɣen. Tanemmirt Dda Uḥennu, ncallah ad yekkes yimeṭṭi ɣef teqbaylit n wurfan i tt-yuɣen. Mass Lmulud Welbani, ay adra d kečč i ixedmen akka awalen? Oui, d tidet, akken nɛerreḍ ad nxeddem ameslay. asefru, ixeddem aẓawan. Ayagi d ayen i yexdem akk Mulud weḥd-s. Yettma weḥd-k i txeddmeḍ kullec, ama d awal, ama d aẓawan, ama. Igerrez, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad uɣaleɣ lemma d Itri, ddut-d yid-neɣ daɣen deg tezlatin ḥlawen akk d Yitri. Bon, tizlit-agi xedmeɣ-tt ɣef deux communales-nneɣ, taddart Imezdurar, s-nerreɣ tajmilt, ad ten-yerḥem Rebbi. Yiwen Mesɛud, yiwen Muḥend Uɛacur. Mmuten di tallit taberkant i qqaren akken. Yerḥem Rebbi, yesɛed fell-asen. Ncallah iɣsan-nsen di ṛṛeḥma. Muḥal ad ttuɣ ass-n. Lexbar wwḍen ijriden ulawen. Nnan mmuten widak ɛzizen, wellah ar kkawen ifadden. Aytma wellah ar ḥezneɣ mi sliɣ isellen. Ad tdub ṣṣura xcawteɣ mi d yir lexbar yewwḍen. S lxiq i d-nehteɣ, mmuten widen ɛzizen. Muḥal ad ttuɣ ass-n, muḥal ad ttuɣ ass-n, lexbar yewwḍen, ijerreḥ deg wulawen, ijerreḥ deg wulawen, mi d-nnan mmuten widak ɛzizen, wellah ar kkawen ifadden. Teḥzen taddart n lejdud ɣef wid s-igan nnur, ɣef wid s-igan nnur. Ass-nni d-wwḍen leɛyud, leḥzen seg-neɣ yettquddur, leḥzen seg-neɣ yettquddur. Ur ntettu Mesɛud yakk d Muḥend Uɛacur, muḥal ad ttuɣ ass-n. D imeẓyen ɣef fell, Rebbi ad iṣebber imawlan, Rebbi ad iṣebber imawlan. Sendafen deg wulawen, d leḥzen i d aɣ-d-ǧǧan, d leḥzen i d aɣ-d-ǧǧan. Ass-n mi ḍwan ula d itran deg igenwan, muḥal ad ttuɣ ass-n, muḥal ad ttuɣ ass-n, ad ten-yerḥem Rebbi. Igerrez, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Yettḥlawen, ad yerḥem Rebbi akk wid yemmuten. D kečč i ixeddmen awalen akka, Yitri? Bien sûr, ayen yeɛnan asefru, ayen yeɛnan aẓawan, nxeddem ayen umi nezmer. Igerrez, suref-iyi kan, rwaḥ a Ɣilas, qqaren amek akken la vérité neɣ tidet tetteffeɣ-d deg imi n yeqrar, d acu d-tenniḍ a Ɣilas, yessen ad yexdem? D acu Yessen ad iɣenni? Yessen ad iɣenni? Yessen, am nekkini. I baba-k daɣen yessen? I nekk ssneɣ ad ɣenniɣ? Ncallah. Nekk ur ttɣenniɣ ara, ssneɣ ad hedreɣ, yak. Ṣaḥit ay amelḥan. Qqaren tidet akka teffeɣ-d seg yimi n yeqrar, ay qqar ssnen ad ɣennin. Tanemmirt a Ɣilas. Ad nuɣal a Yitri ahat, tizlit nniḍen, ɣef ltam nniḍen, tayri neɣ tamaziɣt neɣ ayen twalaḍ akka. Ulac uɣilif, ad wen-d-awiɣ yiwet usiga ajdid, ncallah, usiga ajdid ad yeffɣen akka. Ma yebɣa Rebbi, ncallah, tura ur yessaram, i novembre, ncallah. Ayɣer akka i tura ur tekksen ara akk wagi? La chanson ɣef tayri. Ruḥ. Ɣilas, Ɣilas, rwaḥ kan a Ɣilas, muqel. Ttwalin-aɣ-d wigi, Ɣilas, ḥsen ǧi dadda-s ad iɣenni, rwaḥ, muqel. Ad iɣenni dadda-s, ad tsusmeḍ cwiṭ. Ruḥ a Ɣilas. Yewwi-yi, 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 yewwi-yi zzhu n temẓi. Yewwi-yi zzhu n temẓi. lebḥer, kecmeɣ di lebḥer. Isiwsid lemwaji, isiwsid lemwaji, isiwsid lemwaji. Amek ara d-ffɣeɣ ḥṣiɣ, amek ara d-ffɣeɣ ḥṣiɣ. Yewwi-yi zzhu n temẓi, kecmeɣ di lebḥer. Siwsid lemwaji, amek ara d-ffɣeɣ ḥṣiɣ. Yewwi-yi zzhu n temẓi, kecmeɣ di lebḥer. Siwsid lemwaji, amek ara d-ffɣeɣ ḥṣiɣ. Amek i yi-teḍra lliɣ meẓẓiyeɣ, kecmeɣ di zzhu d lemḥibba, gar-asen ḥeṣleɣ. Buh, amek i yi-teḍra lliɣ meẓẓiyeɣ, kecmeɣ di zzhu d lemḥibba, gar-asen ḥeṣleɣ. Rrant-iyi Cwiya kan kan baraka. Igerrez, aḥuddu, aḥuddu, igerrez mliḥ. Acu d-tenniḍ a tamɣart d baraka? Iwenneɛ. Iwenneɛ. Iɛǧeb-am, ncallah? Imi mi iɛǧeb-am? Iɛǧeb-iyi mliḥ. Iɛǧeb-as mliḥ akka, igerrez, d ayen yesɛan, mi ara d-naf akka. Ulac aqbayli neɣ amaziɣ, ulac amdan ahat di ddunit ur yesɛin ara akka iḥulfan, dɣa ma yessufeɣ-iten-id akka di tezlatin ḥlawen, d tagi umi neqqar tezdeg ifen, meɛna s waṭas ḥissef ur sen-tettunefk ara tegnit i wakken ad ttwassnen aṭas, ala beɛda di tmurt-nneɣ akka, di tmurt n Lezzayer, neɣ di lberrani anda llan Leqbayel d Imaziɣen, limmer kan imdanen-nneɣ nutni akka icebḥen wawal ad ttaken azal i wid yettnawalen awal. Nesla-d Mulud ama d Itri. Nesla-d i ccbaḥa n wawal yessawalen, yettnawalen. Nesla-d daɣen i uẓawan igen, rran-aɣ akka ar imenza ahat n lfen n teqbaylit. Dagi ad k-d-fkeɣ asteqsi a Lmulud, anwa seg imeqqranen-nneɣ, ahat tebder-d akka ciṭuḥ di tazwara, anwa umi teḥsiseḍ seg imeqqranen akka lfen amaziɣ d lfen azdayri? Oui, akken i d-nɛedda ɣef wawal, nɛedda-d ɣef wawal, nenna-d belli iqburen-nneɣ iqdimen, yes-sen akk i d-nekker, ama d Dda Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Ṛebbi, d Ṭaleb Rabeḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi, ama d Lɛetmani, Lewnis Ayt Mengellat, aṭas, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d 10, mačči d 20. D tidet, yal yiwen xir n wayeḍ daɣen. Yal yiwen yefka-d tamuɣli-is, yefka-d tamussni-is, yefka-d tamedri-ines. Yal yiwen ṣṣenf-is, xedmen akk i yelhan, uklalen akk tijmilin, uklalen akk, yeɛni, awal yelhan fell-asen, awal, d ayen xedmen, d ayen xedmen i d-icehden fell-asen. Tanemmirt. Itri, i keččini, anwa seg imeqqranen-nneɣ akka umi tettḥessiseḍ akka mliḥ neɣ i tḥemmleḍ mliḥ? Kelma hwa, ḥemmleɣ mliḥ Lewnis Ayt Mengellat. Aḥeddad n wawal. Ncallah, di leɛmer-is. Ncallah. Netta si zik. Même le style-inu, aṭas i d-yeqqaren akka, la voix, qqaren-d cwiya tma, cwiya Lewnis Ayt Mengellat. Qqaren-as ncallah, wi yafen Ṛebbi. Xerṣum cwiṭ ad d-tagmeḍ akka ciṭuḥ seg-s. Yal acennay akka s wazal-is, dɣa imenza-nneɣ akka rnan-d irkul i teqbaylit. Cukkeɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Ad fkeɣ awal i Lmulud, acu ara d-tiniḍ akka di taggara? Acu-t usirem neɣ acu ara d-tiniḍ akka di taggara? Ncallah d tazwara, mačči d taggara. Ncallah mazal lxedma ɣer zdat, mazal timliliyin, mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut. Tazwara n tmussni, d taggara n tedwilt. Akka, acu ad d-nɛeddi? Ula nekkini ad am-rreɣ tajmilt imi i d-tusiḍ ɣur-neɣ, terziḍ ɣur-neɣ, tecfiḍ-d ayen yeffren ahat balak, ayen ur balak medden ur neẓri ara, tagi d ayen yelhan aṭas aṭas. Même f lxedma-agi akka txeddmeḍ akka, a wi yufan di Rebbi, ad ilin lɛibad ixeddmen annect-agi s waṭas i wakken agdud-nneɣ, lɛada-nneɣ, neɣ tamusni-nneɣ, mebɛid. Ad truḥ ad tẓer leǧnas nniḍen, ad découvrin yiwen n lǧens yesɛan leɛwayed, yesɛan ttaqafa, yesɛan aṭas n leḥwayeǧ i yesɛan. Nekkni nezmer ad nini d wawal, axaṭer amezruy meqqer aṭas. Ncallah, nekkini ssarameɣ mazal, ncallah, timlilit zdat. Ncallah, tella lxedma ara nexdem, sya ɣer zdat, ara yawḍen, ncallah, lebɣi n wegdud-nneɣ. Ncallah. Tanemmirt-ik a Lmulud, ad d-uɣaleɣ ɣer awal-ik n taggara neɣ iswi-k akka di taggara. Awal-iw ad d-iniɣ kan, tanemmirt i kemmini mi d-terziḍ ɣur-neɣ, mreḥba yes-wen. I kemmini ki argaz-im, ncallah, ad iɣzif leɛmer-is, ncallah. Ncallah. D mmi-m daɣen, ɣer tuɣ mmi-m daɣen, ncallah. Dda Lmulud daɣen, neckeṛ aṭas ɣef tezlatin-agi i ɣ-d-ixdem akka. Ncallah, akken qqaren, mazal tidwilin, ncallah, ar zdat. A wi yufan Rebbi, ayen txedmeḍ akka, ncallah, ad ilin ixedmen akka am kemmini, d ayen nwala sur les réseaux-agi, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛni. Ddeqs n teqcicin i yellan akka iqeddcen annect-agi, ncallah. Lferḥ aseɛdi. Lferḥ aseɛdi. Sxelɛen-aɣ, ncallah. D ayagi ad d-nini kan, ncallah, afud ijehden irkelli. Aya, u tamɣart-agi, ncallah, iɣzif leɛmer. D ayagi ara d-nini. Tanemmirt. Ad s-fkeɣ awal n taggara i Nna Ɛdidi, akka s yisem-is, d yemma-s n Lmulud, aql-aɣ deg uxxam-is ass-agi. Nna Ɛdidi, ddeɛwa n lxir i ɣ-d-yettwalin akka, d acu ad sen-tiniḍ? Teɣzi leɛmur-nsen, ad ten-isewṣel Rebbi s anga ttmennin. Amin, ncallah. Ḥeqq Rebbi ɣer lebɣi n wulawen-nsen. Ncallah, tanemmirt a Nna Ɛdidi s teɣzi n leɛmer-im, ula suref-iyi, s teɣzi n tudert-im, ncallah, mkul aseggas ad kem-id-yettaf teǧǧuǧeḍ. Yella-d yid-neɣ ɣer tama-w tayeffust, Mass Lmulud Walbani, tama-w tazelmaḍt, Mass Lɛiman Lḥusin, s yitri akked Nna Ɛdidi, aql-aɣ deg uxxam-is ass-agi. Nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, neɛreḍ ad d-nesfeḍ akka ɣef wayen yeffren, nesɛa agerruj di tudert-nneɣ, maca malheureusement s waṭas n usḥissef ur d-ffiɣen ara ɣer tafat. Nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Tella-d yid-wen Massa Maziɣt Musawi, srid ass-agi seg taddart n At Walban. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt, ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime neɣ ḥemmel, tkumuntim neɣ twennsem, tezzuzzer akken ad d-yebɛezzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa yiwen.